Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 2 tut 23 ciq kèní 28 ciq vdòng taq kèní íe. Nv̀rnì taq Yesu nø zòngyv̀n wa dvhøhø léshì vdu ke ang coqcv́nrì nø dì sórí zòngshì rvtnv̄me. Wekvt Parisirìí ang svng kù nv̀rnì taq walv́m dvrá màvl we angmaqí pàwálv́m waò we ma v̄lòe. Wervt Yesuí angmaq svng Dawi nvng angó tiqdø v̄l rì nø svríshì lúngì nø cǿmdv̀ng làngí angí wà yv̀ngà we tvrà mèrø̀ dv́rnøng ma v̄lòe. Abiyatar shvrúngshú vgō wáshì dvgvp Dawi nø Gvray chø̀m svng gòng nø shvrúngshú pèwa mvíni kagǿí gø v́mlv́m dvrá màvl we dvtv̀n cìdòng welòng v́mò nø ang mèpvng cv̀nrì kaq gø zí yv̀ngà. Vsvng nø nv̀rnì dvpvt wà yv̀ngà we mví, nv̀rnì lè nø vsvng dvpvt wà yv̀ngà we íe. Wervtnø vsvng angcè pè ngà nø nv̀rnì angkv̀ng pè gø ǿngàe v̄lòe. Mòngkà taq shì bøshà we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq.